На зимі зимістан. Зимістан тоган кай. Мені васта є шоки комбалі бяку. Кей ранди гушан мардом ча сартія баді тачіз. Патаха кантуні жана. Зикат манвас. На сартія бікам бардаш. Низур аддам бадан лада. Мано логе мисал якки. Дуї якки вода бранда. И тупана ке сарти би уда занти мани ала пужам ала зимистана шапан сарти да сод милне на даре асти жан зиро на асе асти жан соте баре дана баре лога еса бьяке нави сакар бале бихал нави кае мани васта ашоки камбала алам бикан зина мабу бихал зимистан тога кае. Yeah.